Les voy a enseñar cómo hacer una plasticina súper fácil. Y empecemos a ver los ingredientes. Pasta de dientes, yo tengo una triple acción, la removí, un recipiente, algo para remover y harina. Y empecemos. Primero, ya que le tenemos que echar pasta de dientes al recipiente, yo como la mía es triple acción, la tengo que remover. Ya está muy bien removida. Y ahora hay que echarle la harina. Hay que echar harina, que se me olvidó decirles en los ingredientes. ¿Ya? Ya. Aquí está. Y vamos a empezar a echarle. Chicos, yo ya le eché la harina. Ahí, bien, ya le eché la harina. Ahora hay que empezar a revolverlo. Por supuesto, hay que empezar a revolverlo. Se va haciendo como una pastita. Miren. Y no se cae tan fácil. Bueno, chicos, ya la removí súper bien. Miren, para que vean, la removí súper bien. Miren, quedó muy suelta, quedó más o menos suelta. Y si queda igual, a ver, la voy a sentir. Está pegajosa todavía. Y hay que echarle un poco más de harina hasta que quede como esta. No quede así, quede así. Ya, listo, ya eché un poquito más de harina. Y hay que seguir revolviendo. Chicos, ya le eché un poquito de harina y lo revolví y me está quedando así. Esa es la otra y esta es la que tenía antes. Ya, igual para que no se me pegue un poquito, me voy a echar un poquito más de harina. Pero en las manitos. Es que no quiero ensuciarme mi pulsera. Ya me eché un poquito de harina en las manos. Uní los dos y me quedo así. Ya, eso es todo, chicos, por hoy. Nos vemos en el próximo video. Y no olviden suscribirse aquí abajito. Darle like aquí abajito también. Compartirlo en sus redes sociales. Puede ser en Instagram, en Twitter, en Snapchat, en Facebook y también por WhatsApp pueden. Tienen cinco cositas para hacerlo, ¿ya? Y también no se les olvide de comentar, ¿ya? Comentar. Y chao.